Recordiwyd yr oedfa hon yng nghanolfan yr Eglwys Newydd Caerdydd, bore Sul, y 4 o Hydref 2020. Wel, dyma ni yn barod i gychwyn hefo'r addoliad. Mae o'n dal yn brofiad rhyfedd iawn gorfod ista mewn distawrwydd llethol, yn enwedig yma yn Ebenezer gan bod ni mor siaradus ac yn licio cael sgwrs efo'n gilydd ar gychwyn y cwrdd. Ond croeso cynnes i chi i ganolfan yr Eglwys Newydd, a da ni'n croesawu pobl hefyd sydd ar y ffrwd byw ar Facebook Live yn gwylio ni. Felly, ymraint i fel y gweinidog ydy eich gwahodd chi i addoli ac i'n foliannu Duw yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae nifer o aelodau wedi ymddiheuro, rhai sydd yn byw yn y Fro, Dinas Powys, Penarth, Llandochau, hefyd yn Machen ac hefyd yng ngwaelod, nid gwaelod y Garth, yn Ffynon Taf. Maen nhw'n ymddiheuro, ond tydyn nhw ddim yn cael croesi'r ffinia i ddod yma ar ddydd Sul. Ond da ni'n gobeithio bod nhw yn ymuno hefo ni ar y we. Croeso bawb i'r gwasanaeth. Gwasanaeth byr fydd o. Da ni am wrando i gychwyn ar Helen Thomas yn darllen Salm 150 ar fideo. Molwch yr arglwydd, molwch Dduw yn ei gysygyr, molwch ef yn ei ffurfafen gadarn. Molwch ef am ei weithredoedd nerthol, molwch ef am ei holl fawredd. Molwch ef a thain utgorn, molwch ef a phannau a phelyn, molwch ef a thympan a dawns, molwch ef a llinynau a ffliwt. Molwch ef a thŵn symbalau, molwch ef a symbalau uchel. Bydded i bopeth byw foliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Gallu gwneud hynny ar lafar, da ni ddim yn gallu gwneud hynny drwy gan y bore yma. Ond da ni'n gallu addoli yn calonna wrth feddwl am y geiriau, molwch yr arglwydd, pob perchen anadl. O leia da ni dal i anadlu bore yma, pob peth byw, addolwch yr arglwydd. Dewch i ni gael gair o weddi, cydweddion. Mor braf arglwydd ydi cael dod at yn gilydd ar y Sul hyd y geisio di. Bod yr amgylchiadau yn chwythig, yn oeraidd i raddau oherwydd da ni methu cymdeithasu na chanu. Ond da ni'n gweddio bydd y dysbryd i yn dod i mewn un gwasanaeth ac un calonna hefo tân. Y tân hwnnw ddaeth ar y Pentecost gan ennyn y Cristnogion i addoli ac i rannu y newyddion da. Y tân hwnnw sydd yn cadarnhau yn ffydd ni yn Iesu Grist fel arglwydd. Y tân hwnnw sydd yn dod â gorfoledd i ni wrth wybod yn bod ni yn ddiogel drwy'r arglwydd Iesu yn dyfynwes di. Felly tyrd a gogoneddad enw dy hun yn yn haddoliad ni. A lle bynnag mae yna eglwysi arall yn cyfarfod ar hyd a lled Cymru ac ar hyd a lled y byd heddiw. Dyro dan yr ysbryd glân yn gryf yn ei calonna, fel y bod ni gyda'n gilydd yn uno yn un gŵr mewn mawl a gorfoledd i ti. Molwch yr arglwydd boed i bopeth
byw, foliannu'r arglwydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Fydda ni'n gwrando'r gan Angor, a dwi eisiau diolch i Eglwys Caer Salem am baratoi y fideo da ni'n ddefnyddio yn y bore yma. Felly, canwch yn eich calon.
Bore da, mae'n hyfryd bod gyda'n gilydd yn y dydd. Fi'n mynd i ddarllen o'r Beibl gyntaf cyn i ni droi at Dduw mewn gweddi. A mae'r darlleniad yn dod o ail benod llythyr Paul at yr Effesiaid, darllen y 10 adnod gyntaf. So Effesiaid 2, 1 i 10. Ar un adeg, roeddech chi'n farw'n ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath a phawb arall yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ifyddhau Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anifydd i Dduw. Roedden ni gyd felly ar un adeg. Roedden ni'n byw i blesio'r hunan pechadurus a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn heiddi cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae Duw mor anhygoel o drigarog. Mae wedi'n caru ni gyment. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw'n ysbrydol am ei bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Y ffaith fod Duw mor hael ydy'r unig reswm pam di ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu a'n gosod i deyrnasu gydag e yn y byd nefol. Di ni wedi'n huno gydag e. Felly bydd heilioni Duw i'w weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg unman i'r caredigrwydd a'n gosod ato ni drwy beth wnaeth y Meseia Iesu. Heilioni Duw yw'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Di chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anreg Duw ydy e. Di chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu. I ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei wneud. A ni'n diolch i Dduw am ei aire. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Ie, o Dduw, ni yn diolch i ti bore yma am gallu dod at ein gilydd yr anawsterau, yr rheolau, yr clo mawr. Ni yn diolch bod ni yn gallu dod fel dy deulu di, fel brodyr a chwiorydd i daddoli di gyda'n gilydd. A ni'n meddwl bore yma am ein haelodau ni sydd mor anffodus i arfer byw yn y fro, neu yn Rhondda Cynon Taf, neu llefydd arall, bod nhw'n methu ymuno â ni. A ni sy'n gweddio, os chi'n gwrando adre nawr, bod chi'n teimlo'r cynesrwydd sydd yma, bod chi'n teimlo'n agos ato ni ac yn agos at Duw, bod chi'n teimlo ac yn profi y cariad yna sydd yn ein uno ni, sydd yn cynesu ein calonau ni, sydd yn mor dda, mor ddaionnus i'n heneidiau ni. O Dduw, ni yn diolch i ti am ein eglwys ni. Ni'n diolch i ti am Ebenezer. Ni'n diolch am y cariad sydd yma, bod ni'n gefn i'n gilydd. A ni'n gofyn i ti o Dduw i gryfhau hynny dros y cyfnod yma. O Dduw, ni'n diolch i ti am y cariad ni wedi profi fel cymunedau yn ystod y cyfnod yma o Dduw. Diolch am y gwasanaeth iechyd. Diolch am gariad cymydog at ei gilydd. Diolch am gariad teulu, am gyfeillgarwch, am gymuned eglwys. Ni'n diolch i Dduw, diolch i ti o Dduw am y cariad sydd wedi cael ei dangos, sydd wedi cael ei deimlo yn ein cymunedau ni dros cyfnod y pandemig. A ni'n diolch o Dad. Mae cariad sydd yn ein uno ni gyd. A ni'n diolch i ti bore yma am fwy na ddim byd am dy gariad aruthrol di ni newydd ddarllen amdano fe, sydd wedi ein achub ni, sydd wedi ei dangos i ni yn dy fab Iesu Grist, yn ei groes, yn ei atgyfodiad ac yn ei deyrnasiad yn y nefoedd. A o Dduw, wrth i ni ddiolch, wrth i ni moli ti am dy gariad i, ni hefyd yn ymwybodol o Dad, am y colledion mae pobl
di profi. Rhaid i colli anwyliad, rhaid i colli teulu, rhaid i gweld eisiau cwmni, teulu a ffrindiau, rai yn teimlo'n unig iawn yn ystod y cyfnod yma. A ni gofyn i ti o dad i fod gyda nhw. A ni'n meddwl hefyd o dad am gymunedau ledled y byd, sydd yn byw mewn tlodi eithafol, sydd yn byw mewn gwledydd lle mae yna ryfel a thrais ac anghydfod. A ni'n cofio dad mor fregus oedd ei sefyllfa nhw cyn y pandemig, ond gymaint mwy nawr yw ei sefyllfa nhw. A ni'n cofio amdanyn nhw, y ledled y byd. A gofyn i ti o dad i deled y deyrnas. Ni'n gofyn y bydd cyfiawnder yn trechu anghyfiawnder. Y bydd heddwch yn trechu trais. O dad, ni yn cyffesu bore yma hefyd o dad. Bod ni wedi wneud pethau na ddylsen ni, bod ni wedi dweud pethau dylsen ni heb wneud, bod ni heb dy garu di fel y dylsen ni. Ond ni'n cyffesu yn gwybod o dad bod ti yn ddew llawn cariad a maddeuant. A ni'n cofio geiriau'r salmydd. Naeth e ddim delio gyda pechodau ni fel roedden ni'n heiddi. Na thalu nôl i ni am ein holl fethiant. Mor bell ac ydy'r dwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud y gosb am i ni wrth ryfela. A ni'n diolch i ti am hynny, o dad. O dad, dys clyw ein gweddi ni bore yma. A diolch i ti unwaith eto am dy gariad i yn Iesu Grist. Y cariad ni'n profi fan hyn bore yma wrth fod gyda'n gilydd. A ni diolch ac yn gweddio hyn yn enw hyfryd Iesu Grist. Amen. Ac am y weddi gynhwysfawr yna. Dwi eisiau mynd â chi at ddarn o'r darlleniad, yr adnodau olaf bron iawn yn Effesiaid yr ail benod. I ni feddwl amdanyn nhw am chydig bach bore yma, a dwi'n cychwyn cyfres fer am ras Duw, rhyw 2 preges yn ystod y silia nesa, lle fyddwn ni yn meddwl ac yn trafod ac yn ystyried gras Duw. Dwi wedi rhoi yr adnod mewn 3 cyfieithiad o'ch blaen chi. Na i ddarllen yr adnod yn y 3 cyfieithiad. Mae o'n dweud fel hyn yn Bibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb ymffrostio. Wedyn Beibl William Morgan, canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw ydyw. Nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb. Ac yna Beibl.net, heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Da chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anrheg Duw ydy e. Da chi'n gallu gwneud dim i wennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Dyna y 3 cyfieithiad da ni'n ei ddefnyddio fwyaf. Ond y gair gras yma, heilioni Duw yn Beibl.net. Da ni'n aml fel Cristnogion yn lluchio geiriau o gwmpas fel marblis. Os da chi'n lluchio marblis weithiau. A da ni'n disgwyl i bobl ddeall beth ydy ystyr y geiriau yma. Da ni'n sôn am sanctaidd a sancteiddrwydd. Da ni'n sôn am gyfiawnder. Da ni'n sôn am drigaredd. Da ni'n sôn am faddeuant. A disgwyl yn syth bin bod Cristnogol y geiriau yma. Os ydyn ni'n cyfadde mewn gwirionedd yn aml bod ni fel Cristnogion yn hunan yn brwydro hefo, wel, be ydy ystyr gras?
Oherwydd mae'r gair gras yn allweddol i'r ffydd Gristnogol. Felly dwi eisiau ni am ychydig sylia, tair preges fer, i feddwl be di ystyr gras, a gobeithio ar y diwedd y byddwn ni chydig bach, hefo chydig bach mwy o ola ynglyn ag ystyr gras Cristnogol. Rwan ta mi o'na gynhadledd yn yr 20fed ganrif yn Rhydychen ar grefydda'r byd, ac yna nifer o arweinyddion Cristnogol wedi dod at ei gilydd i drafod y ffydd Gristnogol. Ac yn ystod y gynhadledd mi oedden nhw'n trafod beth sydd yn gwneud Cristnogaeth yn ffydd unigryw. A mi oedden nhw'n mynd trwy ambell i beth. Oedden nhw'n sôn am yr ymgnawdoliad. Na chi air arall da ni'n lichio, de? Ymgnawdoliad. Da chi'n dall yn iawn beth i ymgnawdoliad. Na, mae yna crefydda eraill sydd yn cyfeirio at Dduw yn dod yn bobl. Dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn unigryw. Yna dyma nhw'n ystyried atgyfodiad. Unwaith eto mae yna grefydda eraill sydd yn sôn am bobl sydd yn atgyfodi. Yn y gynhadledd, mi oedd na ddyn o'r enw C.S. Lewis, a dwi'n gwybod be fysa Cristnogion yn neud heb yr hen C.S. Lewis i ddyfynnu. Maen nhw'n dyfynnu'r Beibl, a maen nhw'n dyfynnu C.S. Lewis yn aml. A dyma C.S. Lewis yn gofyn, be da chi'n drafod oherwydd oedd o'n hwyr yn cyrraedd y gynhadledd? Wel, da ni trio meddwl beth sydd yn unigryw ynglyn â Cristnogaeth, sy'n ei osod o yn ffydd ac yn grefydd ar wahân. Dwi'n gwybod beth sy'n gwneud Cristnogaeth yn wahanol. Gras. A dyma'r academyddion a'r ysgolheigion i gyd yn meddwl ac yn trafod hyn ac yn dod i'r un casgliad â C.S. Lewis. Mae'r gras yma sydd yn elfen mor bwysig yn y ffydd Gristnogol yn gwneud y ffydd y wahanol i grefyddau eraill. A gras sef cariad Duw tuag at bobl sy'n heiddi dim yn rhyfeddol ac yn unigryw ymhlith crefydda'r byd. Mae gan y bwdiaid lwybr wythplyg i gyrraedd y dwyfol. Mae thrawiaeth karma gan yr Hindwiaid. Mae cyfamod gan yr Iddewon. A mae yna gyfreithiau manwl gan grefydd Islam yn cynnig ffyrdd lle da chi'n ennill ffafr y dwyfol. Lle da chi'n ennill ffafr Duw. Dim ond Cristnogaeth sydd yn sôn am ras. Cariad diamod Duw yn cael ei weithredu gan Dduw. Cyn i mi ddod i Gaerdydd, blynyddoedd maith yn ôl, o'n i'n weinidog yn Ebenezer Exam, a rhagflaenydd i fi yn Ebenezer Exam fel gweinidog oedd T. Glyn Thomas. A mae ganddo fo 2 lyfr o fyfyrdodau rhagorol, dwi dal i ddefnyddio nhw, ar ddechrau dydd ac ar derfyn dydd. Ac yn un o'r penodau, mae T. Glyn Thomas yn sôn am ras, a mae o'n ysgrifennu fel hyn. Nid gormod dweud mai gras yw gair gwahaniaethol Cristnogaeth. Y gair sy'n gwahaniaethu crefydd oddi wrth pob crefydd arall. Y mae'n bwysig sylweddoli nad peth mae Duw yn ei roi i ddynion yw gras fel meddyg yn rhoi chwistrelliad o benisilin i wella claf. Ond gweinidogaeth, faddeugar, cariadus Duw i bobl ydi o. Ac nid gweinidogaeth sy'n disgwyl edifeirwch dyn yw hon, ond gweinidogaeth sy'n creu edifeirwch mewn pobl. Pwrbod a phobl i berthynas iawn a Duw. Mae gras yn rhywbeth rhyfeddol, yn rhywbeth i'w drysori, yn rhywbeth i feddwl amdano a cael yn llenwi a mawl wrth feddwl amdano. Mae addysg yn dysgu ni cyn lleied da ni'n wybod yn dydy. Mwya'm byd da ni'n dysgu, mwya'm byd yn sylweddoli cyn lleied da ni'n wybod. A mae hyn yn wir hefyd am ras. Unwaith da ni'n dechrau ystyried gras o ddifri, da ni'n sylweddoli cyn lleied da ni'n gwybod, a pha mor syfrdanol yw gras ei hun. Dos rhyfedd fod Gomer
di cyfieithu'r emyn, byddwn ni yn brando arni hi yn y munud. Gras o'r fath beraidd sain, i'm clust hyfrydlais yw. Pan mae Cristion yn clywed gras, mae o'n hyfryd i'w glust. Hwn bair i'r nefoedd tragwyddoldeb, ddatseinio, canu, ddatseinio byth, ar ddeiar oll a gliw. Mae gras Duw tuag ata ni yn fendigedig. Nes i edrych wedyn yn un o fy hoff lyfrau fi, sef Geiriadur Thomas Charles o'r Bala. A mae'n bitis gyda ni'n diweddariad modern o Thomas Charles. Mae mor gyfoes, mae'n y bethau hen ffasiwn. A yn y geiriadur o dan y gair gras, mae Thomas Charles yn sôn am y groeg, caris yma bora yma, charis, Lladin, gratia, chi'n gyfarwydd ar gair caris a gratia, ac yna mae o'n rhestru nifer o eiriau Cymraeg. Mae rhaid bod Thomas Charles yn hel geiriau Cymraeg fel dail yr hydref, da chi'n gwybod, i fwcad i ysgol heicdod. A dyma'r rhestr sydd ganddo fo i drio disgrifio gras. Rhai geiriau sy'n fyw, rhai sydd wedi marw. Cyfrif, rhad, llad, ced, dawn, rhad, rodd, bri, hoffedd, tegwch, harddwch, hawddgarwch, gweddisrwydd, gollyngdod, rhyddeb, cenad, caniatad, heddwch, cymod, cariad, erfyniad, bendith, tal, diolch. I gyd i drio esbonio, be ydy gras? Ond mae'n cynnwys elfennau'r holl bethau yma, ond da chi ddim yn gallu roed eich bys ar be yn union ydy gras, oherwydd i fod o mor fawr yn ei arwydd o cad. Mae gras fel yr ocsigen sydd yn yr awyr, sydd yn cadw ni'n fyw. Felly mae gras Duw. Mae'r gair gras yn dod o'r gair gratia yn y Lladin, a hwnnw o'r gair charis yn y Groeg. A mae Thomas Charles yn mynd yn ei flaen wedyn ac yn deud mwy. A mae ganddo fo 9 paragraff reit swmpus, reit fawr, am gras. Ac yng nghanol y 9 paragraff yma, mae o fel petai o'n stopio am eiliad i lyncu boer. A mi o'n sefyll y fanna efo'r ysgrif yma wedi hanner i sgwennu. A mae thyran aml. Mae'n sefyll y llyncu boer a cael ei wefreiddio gan gariad Duw. Mae Thomas Charles yn gwneud yn y fan yma hefo gras Duw, a mae o'n sgwennu. Wrth sylwi yn fanwl ar y defnydd o'r gair gras yn y Testament Newydd, da ni'n gallu gweld nad oes dim yn perthyn i'r eglwys, neu sydd yn cael ei wneud yn yr eglwys, nad ydy o'n cael ei alw'n ras. Am fod y cwrddi o rad, gariad a daioni Duw yn unig. Y mae gras, fel y mae graslonrwydd yn yw, yn anfeidrol fel ef ei hun. Does na ddim dechrau, does na ddim diwedd, does na ddim terfynau iddo fo, mwy nag i Dduw ei hun. Dyma'r gair, dyma'r egwyddor, dyma'r syniad, dyma'r athrawiaeth, dyma'r arwydd o cad da ni'n delio fo, hefo'r un gair bach. Gras. Gras ydy cariad a chybol a gweithredol Duw tuag at bobl y byd sydd yn heiddi dim byd. Mae William Rhys yn canu yn yr ail bennill. A dwi wedi anghofio y geiriau yr ail bennill, a dwi wedi sgwennu nhw lawr, dyma gariad fel y moroedd. Ar galfaria yr ymrwygodd, holl ffynhonnau'r dyfnder mawr. Torodd holl argeiau'r nefoedd, oedd yn gyfain hyd yn awr. A beth sy'n digwydd pan mae'r argeiau'r nefoedd yn torri ac yn chwalu? Gras a chariad, yr efeilliaid yn yr efengil sydd yn dod efo'i gilydd ynde. Gras a chariad, megis diliw yn ymdywallt yma ynghyd, a chyfiawnder, pyr a heddwch yn cusanu euog fyd. Wrth feddwl am ras Duw tuag ata ni,
mae mawl yn dechrau dod yn calonna ni, a llawenydd, a sicrwydd, a gobaith, a iachawdwriaeth, oherwydd gras Duw. Mi driodd y Philip Yancey yn ei lyfr What's So Amazing About Grace. Ac os da chi eisiau darllen llyfr am ras, fysa werth i chi darllen y llyfr gen Philip Yancey. Dyma fo'n ceisio diffinio gras gan ddweud, grace means that there is nothing we can do to make God love us more. And grace means that there is nothing we can do to make God love us less. Gras. Dwi'n gorffan yn y fan yna bore yma. Awn i mlaen y Sul nesa, os Duw a'i mynd, ac oni bai fod yna lockdown fwy tyn wedi dod, i edrych eto ar ras ac elfenna o fewn i ras. Be di'r gwahaniaeth rhwng gras a chariad? Gawn ni drafod peth o'r pethau yma Sul nesa gobeithio. Ond da ni am ganu yn calonna geiriau gomer, gras o'r fath beraidd sain. Mwyn i enw. Amen. Hwna di'r peth mwyaf chwythig ynde. Bod ni ddim yn cael canu hefo'n gilydd a bod ni'n gofod eista yn fyd yn myfyrio ar y gair. Ond mae Duw yn dal i ddefnyddio yr hyn sydd yn digwydd i gyhoeddi'r newyddion da ac hefyd i'n cynnal ni fel Cristnogion. A gobeithio bod chi'n cael maeth i'ch eneidia drwy y gwasanaethau syml a thawel yma da ni'n ei cynnal ar hyn o bryd. A dyna ni, ddiwedd y gwasanaeth. Mae'n ysgol Sul ar Zoom am 1:30 wedi 11. Fydd criw bach o blant yn dod at ei gilydd ar hwnnw. Mae'r cyhoeddiadau yn y llusern fach. A gobeithio Sul nesa, os Duw a'i mynd, y byddwn ni'n cyfarfod yn yr eglwys Fethodistaidd yn y pnawn am 3. Diolch am eich cwmni, diolch i Cynan am ddarllen a gweddio. A na i ddeud y gras, a gewch chi ddeud o yn eich calonna. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.